Wo n ka n batu le, niŋ moo woo moo ye musoo expose naŋ, ŋa ɲapi i kaŋ. Woto musoo woo musoo fanaŋ a expose-ta jaŋ, ŋa diyaamu ali la kuwo la. Niŋ ali be ali la romantic kuwo la, ali a ke jaŋ na, wo problème te wo to. Wo mu ali dammaŋolu le ti. Bari ɲiŋ doo mu futuu kuwo le ti. Ite be futuwo le kono, my sister, i maŋ ke sunkutu kenseŋo ti. Sunkutu kenseŋo ka a la kambaanoo kontaanindi jaŋ ne. I ka a miira niŋ a be futuwo le kono, a ka stick a la kambaanoo bala. Fo wo kambaanoo fo a ka a forcer pour wo ye a futuu, wo ka a futuu, anduŋ a ka continuer wo le ɲaama. Bari kewo miŋ naata a ye ite cika, i nene niŋ a maŋ date ke, i nene niŋ a maŋ sunkutuyaa kambaani ke, a ye ite jiibee naŋ wo le ɲaama, a ye i cika, a ye a diki ko ite le barakata musoolu bee ke, a ye i futuu ka i ke musu ti ka i sindi. I ka finti ka taa juwolu nooma saatee kono. Muŋ ne juu kuu diyaamu ɲiŋ ti, muŋ ne ka i ŋaɲaa jee? I ka kewolu ɲini. Saayiŋ miŋ tuta ka taxi taa rek ka taa yaayoo la saatee kono ka taa kewolu ɲini, miŋ be a ke la i ye jee. Wo le be faariŋ ɲiŋ système kono. Musoo bi jee le sunkutundiŋ kenseŋo, a be siiriŋ. A ka kewo nooma pour wo ye a futuu, anduŋ kewo ka a futuu. A buka taa hani dulaa tafas, a ka sii. A ka kewo la keeyaa balundi, anduŋ a ka a la futuwo balundi, a ka a la musuyaa fanaŋ balundi wo futuwo ɲiŋ kono. A buka taa hani inch. Anduŋ mu sunkutoo le ti miŋ struggle-ta pour kambaanoo ye a futuu. Bari bii système o felenti, n ka beŋ social media la rek ŋa taa ŋa i futuu. Niŋ i maŋ date for a long period ka i loŋ. Ŋa i futuu ŋa a je ko ite le barakata. I ye a loŋ ko ite le fuuta ko fuuraŋo. I fuusaa bee faraŋ faranta, a bee teyita. Ite ye sex moyi daa wo daa, i se paasoolu joo, town trip cika, ka taa wo musu kewo bayindi. A musu jamaa baa be kooma, i ka wo le. Tubaabu duu jaŋ ite baŋ na jaŋ. A rancaŋ baalu le bi jaŋ minnu ye a loŋ ko sex a jarita wolu futuwo ka muta wo le date. Toolu le fatata futuwo niŋ sunkutiyaa kambaaniyaa, wolu le fatata, bari a kono kono, a ka sunkutiyaa muta ɲaameŋ, a be kambaaniyaa muta la wo ɲaama. Because sunkutiyaa kambaaniyaa, i ka finti le kambaanoo tariŋ miŋ diyaata i ye, i ye ɲiŋ doŋo bula miŋ diyaata i ye. Bii jaŋ futuwo le ka tara n kunto. I be jamfala le musoo la domandiŋ doroŋ, a be jaari la dulaa doo to. Woto a niŋ doo be kaccaa la telefonoo kono, i niŋ a jamfata rek, a ye futuwo bee koloŋ, a ye taa wo to. Woto jeenoo diyaa sex, i ye wo le soso a sondomoolu kono, a la futuwo bee tiɲaa, a ye suu kononkoolu kumandi. Haa, n kaŋo dii n na, n kaŋo dii n na, ŋa a fala n kaŋo dii n na, n te taa la, n bataata le. Because a ye jana jikoo le soto. Wo kewo faŋo miŋ be looriŋ futuwo janjaŋo la, ka a encourage futuu baŋo la, a ka kewo, a keemaa, a ka wo tiɲaa wo kambaanoo ye le. Ite musoo miŋ ka a keemaa tiɲaa ite ye, ite mu faloo le ti buno. Fo ite maŋ a understand ko ɲiŋ musoo ka a mankutoo le tandi i la. A be ite fanaŋ tiɲaa la wo le ɲaama, niŋ a lafita ka taa dulaa doo to. So musoolu bi jee minnu dankata, niŋ i ka i keemaalu tiɲaa, kewo le wake up. Musoo wo musoo ka a keemaa tiɲaa, anduŋ ite maŋ a baayi futuu baŋo, i buka a baayi, ite mu futuu bannaa le ti. Misaali fee, woto i ka naa musoolu le jiibee minnu ye a loŋ ko daali be futuwo kono, i niŋ a ye wudiyaa baa kataŋo fo, haa, n bataata n futuwo kono, ite ka loo futuwo janjaŋo la, i ka musoo saayindi futuu baŋo la. Ate miŋ ka a keemaa tiɲaa ite ye, m batu fo i niŋ a ye futuu. Bari kewo doolu bi jee wolu smart le. Futuwo baŋ, ok, no, ke, a maŋ bete, ɲiŋ maŋ ke ke kendo, saayiŋ ke kendoolu maŋ soto. Of course, a be encourage la wo le. Bari ite be i keemaa expose la, i lafita a jamfaa la, because i niŋ a ka kaccaa miŋ ke, a ye i jikindi jee le kumoolu minnu la. Woto i ye kuu le je jee, i lafita taa la wo le to. I ka tu ka i keemaa la kuwolu ɲaami ɲaami, ka tu ka nonsense-olu fo i keemaa la kuwo to, a be siiriŋ, a be i lamoyi. Ala dammaa le be jiibeeroo la. Wo le ye a sabu muŋ ne ye a je ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ futuu baŋolu be siyaariŋ jaŋ. Wo futuu baŋolu la siyaa jaŋ, ali taa each and every musoo jiibee miŋ na futuwo banta jaŋ. A maŋ ke 100% i bee kewo de. Bari n si a fo 95% woto 90%, ali a jiibee sex diyaa le mu, woto a jenketa le, woto dibi kono doo, beat around the bush, ka taa ka dulaa doolu maa minnu ye a loŋ ko a maŋ ɲina, kuu salteeriŋo le ka tara la wo to, futuwo banta. Ɲinnu bee te baraka noo la. Minnu bee la futuwo banta ɲiŋ tubaabu duu soŋ kono, i bee te baraka noo la. Dantaŋ ne barakata. Ali jumaa le mu, a be safeeriŋ muntoo le, kotoo mamanta jiyo kono. A musoo miŋ bee be tubaabu duu la futuwolu banta, a maŋ ke a bee ti de. Bari jumaa le fanaŋ na futuwo banta tiliŋo to? I be jee le. Bari a maŋ tara safeeriŋ moo bala de. I fonkuloo to, i kankoroo bala. A maŋ tara safeeriŋ i sisoo bala, hani i saɲoo kono. A te jee, kotoo le mamanta jiyo kono. Because futuwo miŋ bee banta ɲiŋ tubaabu duu kono a siyaata. Muŋ ne ye a baŋ? Musoo barakariŋolu ye i daa bula kendemaalu kono. Kendemaalu bi jee, wolu buka maamaŋ noo. Wolu la futuwo banta le, a tilinta le, a seneyata, i maŋ noo kuwo maa. Bari a jamaa baa be jee. Bitiŋ bitiŋo lemu jeenoo diyaa. Kambandiŋ meseŋolu niŋ i be kaccaa la, doolu be a ke la jee, i be doolu waliŋ na. Sex keta problemoo ti now. Ka musoo barakariŋo faŋo cika naŋ ka naa ka a futuu, potoo mamanta jiyo kono. Sunkutu kenseŋo fenta ka bula a la kambaanoo nooma, haa, n lafita le ye n futuu, n lafita ye n futuu. Wo sunkutoo fenta ka futuwo muta bulu fula. Ntolu taa te ite je niŋ i nene maŋ date, ŋa i koo naŋ ŋa i ke musu ti. N ko, ho, maybe ite le barakata ɲiŋ doŋolu bee ti. I ye a fo ite le fuuta, fo i fuusaa bee teyita. Ite kewo be daa wo daa doroŋ. Fitiroo ye finti, i ye taa i baamaa visit, i ye a ke jee, woto niŋ dulaa laamaata fito, i niŋ kambaanoo appointment o set, i ye taa Johnson kuŋo to, a ye jii miŋ daa, a ye a ke jee, a banta. Niŋ i ye konoo ti, be pat, i ye a je le, niŋ moo ke ke kuu a maŋ lafi konoo soto la miŋ to, a ka konoo soto noo wo le kono diina niŋ a pareeta pour ka konoo cika moo ye. Fo ite moo loŋ. Ka i la musoo konomaa niŋ ka i la sunkutoo konomaa, ka i la sunkutoo konomaa, wo le easyta diina ka i la musoo konomaa. Fo i moo, i ka i ke kuu miŋ, i ko i maŋ lafi ka konoo soto jee. I ka konoo soto noo wo le kono, a sooneyaariŋo, diina i lafita ka konoo cika daameŋ to. Musoo doolu be bitiŋ-bitiŋo, i taata konoo cika. I teerimaalu le tambita i ɲaato ka taa ka konoo ɲiŋ tabi, ka a juruma kamoo kono, doolu baamaa le ye i maakoyi. Doolu faŋolu bi jee maŋ lafi moo ye a loŋ, itolu le faŋolu taata a kunuu. Ka dindiŋo tabi konoo kono ka taa ka a juruma kamoo to. Kep, kama jelu le bi jee minnu be lipariŋ, i be sosoriŋ dindiŋolu la. N diŋolu. Diŋo miŋ ye a loŋ ko daala be musoo konoo kono, wo diŋo maŋ kuu ke Ala la de. Wo maŋ feŋ loŋ, wo mu innocent child le ti. Baa niŋ faa minnu kafuta fo konoo bota, wolu le ɲanta repent la, i tuubi, wolu le ɲanta ka sariyaŋo. Woto diŋo ɲiŋ, wo maŋ feŋ loŋ jee. Ala le ye wo niyo dii. Niŋ musoo ye konoo cika, konoo fintita niŋ kambaanoo teema to, kewo teema, wo mu muŋ ne ti? Diŋo maŋ feŋ loŋ wo to. Wo mu innocent child le ti, Ala wo bondi jee, kiitii te wo kaŋ. Atolu minnu ye a loŋ ko ali commit-ta, kiitiyo be atolu le kaŋ. Ite be futuwo la, i ye bo i la futuwo kono, i ye taa kambaanoolu ka a ke jee, i ka a keŋ ke jee, ka a ke jee, ka a ke jee, ke jee. Ka a ke jee. I maŋ sii noo keemaa koto. Haa, a sutiyaata le, i ye a loŋ nte faŋ fasita n keemaa la le. Niŋ a sutiyaata ko i be futuwo baŋ na. Haa, siisee duntuŋ kee le be nte bulu, haa, wo ka 2 minutes le ke. 2 minutes, i sonta ka futuu a ye. Fo janniŋ i ka futuu a ye, ite maŋ a je ko 2 minutes kewo le mu a ti. Ah, ok, so ite be 2 minutes, ite be 1 hour kewo le nooma. I niŋ a futuuta de, i taata 2 minutes, i ye a fo ite maŋ tara futuu kaŋ Ala ye. Wo le ye a saabu, my sister, kurtoo diyaa, i ye i la futuwo baŋ. I ye i la futuwo baŋ, i taata kurtoolu nooma. A waramaa be daameŋ, ite ka wo le bayindi. A waramaa be daameŋ, i be wo le to. A jamfariŋo be daameŋ, i be wo le to. A bambandiŋo be daameŋ, i be wo le to. Miŋ ka mee, i be wo le to. Ite maŋ tara futuu kaŋ Ala ye. Wo le ye a saabu ali la life be sad-riŋ. Ali maŋ kee kende soto, ali buka futuu noo, ali ye ali la futuwolu baŋ. Kendemaalu niŋ fuuriŋolu ɲaamita potoo ma manta jiyo kono. Musoo miŋ barakata, a la futuwo banta barakoo kaŋ ka wo je bii, a maŋ tara safeeriŋ a bala, bari a be jee le. I be jaŋ ne, i be jaŋ ne, i be Gambia. Bari a majority bee keta moo fuuriŋolu le ti. Kendemaalu maŋ sii i kono. Doolu baamaa taata, i baamaa maŋ taa kuu. Billahi wala tallahi. I niŋ i baamaa, kabiriŋ i baamaa be alive, i niŋ a ka miŋ siti nuŋ, a semboo warata baake, bii a ye i tu jaŋ, a be laariŋ kaburoo kono, a maŋ taa kuu. Doolu baamaa be alive, i ko i baamaa te soŋ na ke, i maŋ soŋ ke, i baamaa ko a te i la kee foloo hake daani la. Ali ye miŋ ke ali kee foloo la, ali ye miŋ ke ali keemaa kooma, i ye miŋ tabi i keemaa kooma. I niŋ i baamaa loota, ali ye kompuloo dadaa, ali ye kuu jamaa baakataŋo tabi, kuu jamaa le meeta tabi la. Kee foloo ɲiŋ na karoo la. I baamaa niŋ a be labaŋ na, a be labaŋ na ɲaameŋ, a be manee la. Ite faŋo niŋ i mu deŋ ti, i be a loŋ na ko ka tooɲaa be tooɲaa to. N niŋ n baamaa ye kuu kuburu jaŋ. Niŋ a ka, i ko fureŋo niŋ a ye nuu a kuulaa la, aniŋ kosoolu ka taa alikiyaama. I baamaa ye ko i ye junuboo doolu kafari. A ye a ke miŋ na, i ye a loŋ ne. Kuu jamaa bi jee niŋ i baamaa kafuta ɲoo kaŋ ne, ali ye a ke jaŋ. A fo a ye taa, niŋ moo le mu, a ye taa a ye apologize. Sakantuma jamaa baa bi jaŋ i keemaalu, i la kee foloolu, i la kee foloolu. Nte be ɲiŋ ne fo la, anduŋ doolu baamaa be kaburoo kono. I niŋ itolu le kafuta ɲoo kaŋ, i ye a ke keemaa foloo la. A baamaa taata kaburoo kono. You see, a ye a daŋ ne saayiŋ. Fureŋo miŋ taata wo buka naa, miŋ ye i laa wo buka wuli. Loolaa bee mu laalaa le ti. I ye i faŋ dignity ndi, i ye i faŋ dignity. Anduŋ doolu bi jee, baamaa jawubaalu le be wolu bulu. Wolu buka sabari. Wolu diŋo miŋ fo a noota, a seneyaata, itolu la haajuu te wo to. I ka diŋo je le, a tabi naŋ, a nooriŋ, a dii a baamaa la. A ko a baamaa ko a felente. A baamaa ko a ko ŋa taa le. Ayiwa. Kuu kiliŋo loŋ, a na waa, a na waa. Diŋo niŋ baa ka kafu ɲoo kaŋ ka kuu salteeriŋolu tabi. I don't care nak. Gambia moo maŋ soto jee, kabiriŋ santo fo duuma. N dammaa le ka diyaamu teŋ. Nte dammaa le ka diyaamu teŋ, niŋ ŋa ɲoŋ taŋ-taŋolu soto a beteyaa la. Ŋa doolu londi jaŋ, ŋa doolu londi jaŋ, ŋa doolu londi jaŋ. Doolu ka diyaamu faamaalu la karoo la, doolu ka diyaamu baalu la karoo la, doolu ka diyaamu sunkutolu niŋ kewolu niŋ dindiŋolu niŋ keebaalu niŋ kuu kotentoolu la karoo la. Bari n dammaa loŋ, n be a fo la le. Ŋa a loŋ ne n te siimaayaa la nak, sambi n be faa la. Bari janniŋ n be faa la, n niŋ ali be duŋ na ɲoo la very seriously. Wo koolaa ŋa taa Ala yaa. Ŋa a fo ko saayiŋ next world, niŋ i be moolu fintindi la, Dukare m batu nte ŋa a select, because kuntiɲa fiŋolu. Gambia. Bankoo, my former life, bankoo doo le bi jee, Gambia. N bataata nuŋ. Nte bataata wo moolu bulu. Saayiŋ niŋ nte be next world niŋ n be finti la, n be a fo la Ala ye ko m batu nte n faŋo ye a select, n faŋo ye lafita finti la daameŋ. Because i ye n niŋ doolu nene bendi wo jamaa ɲiŋ na. Moo te soto la bankoo kaŋ miŋ ka diyaamu konte. Nte diyaamuta le, n maŋ siimaayaa. Of course, n maŋ siimaayaa. Ali ka miŋ ke, ali ko moolu kana a fo. N be a fo la le. N be a fo la le. N be loo la jaŋ, n be muru la naŋ, insha Allah. Ali abaraka baake, ali baadimmaa le ka diyaamu Samba Di. Ali maŋ bee so la mantaa beŋo la, siimaa baa, jaata kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo, n be kuu wo kuu to kundoo to bankee, Mansa Tallaa le be londiŋ, Alamaa Ala ye deemaa. Nte le mu Mañaroo to Daŋaroo, niŋ i moo noo i si a fo n ye Buntaloo to Gofonoo, woto AKA Mister Al Sabari. Kumoo Kesoo. Ali abaraka. Thank you very much. Good night.